Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ramadan, ya marhaban, ya Ramadan. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Alhamdulillah, uroe nyoe puasa ka nyang keulapan, dan mudah-mudahan geutanyoe mandum aneuk bansa bansigom donya teutap menjalankan ibadah puasa. Dan pada saat nyoe, ulôn tuan lôn peuaktif keumbali siaran langsung Syekh Qigam. Lagée nyang ka-ka, hana mubah, hana sapeue, geutanyoe teutap tateruskan peue nyang ka tatunda baroe. Nyoe mandum geutanyoe uroe nyoe teutap taseumike saban-saban teuhadap peue nyang jeuet tapeubuet teuhadap bansa uroe nyoe untuk talanjutkan dan taselesaikan peusoalan Aceh. Nyang ka 16 thon, nyoe ka sabe-sabe lôn peugah, nyoe hana jeuet tabiarkan. Walaupun baroe geutanyoe tatunda, nyoe tacok hikmah, karena kemudian di dalam buleuen puasa nyoe teungoh tagiring keukuatan keumbali lagée sot, agar tapeugét saboh komite untuk pike teuhadap keupeuntengan bansa Aceh meunjadi peunggantian komite nyang seulama nyoe nyoe ka hana lé pike teuhadap Aceh. Meunyoe nyoe tapike adalah mandum aneuk bansa ateueh nama GAM bersatu, baik nyan Tripoli, baik nyan nyang geupeugah droe TNA GAM TNA inong di lapangan, nyang hana tamong di dalam peue mantong seulama nyoe, nyang mantong preh-preh teuhadap kondisi Aceh leubeh göt, maka oleh geutanyoe mandum ureuëng nyoe teutap taseumike saban-saban. Bék neuyue pike bak lôn sidroe, tapike geutanyoe mandum. Maka dalam hal nyoe lôn apresiasi keu droeneuh mandum nyang na lintas timu, TNA GAM, TNA inong, tokoh muda, tokoh ulama, ulama muda, mandum. Uroe nyoe ka neubri saran, ka neutelepon ulôn tuan, seumoga peusoalan nyoe teutap tajalankan deungon cara di dalam buleuen Ramadhan nyoe mungken, meunyoe geutanyoe maséh, kareuna nyoe teungoh tabeuntuk, tasambong hubungan-hubungan deungon tokoh-tokoh muda, tokoh TNA GAM, tokoh TNA inong, dan para ulama muda, mahasiswa, nyoe teungoh tabeuntuk komite. Komite untuk membicarakan tentang persoalan Aceh. Jadi, bék sampai goyang droeneuh gara-gara tertunda. Nyoe beusaban-saban ka neuteupeue oleh ureuëng-ureuëng nyang hana teupeue bahwa keuadaan Aceh sabe-sabe lôn peugah. Mandum huköm bak Indonesia. Mandum atoran nyang cok keubijakan mandum Indonesia. KPA, PA, nyan hanya sebagai untuk alat, alat untuk hanya sekedar untuk mencari keuntungan pribadi dan kelompok droe. Tapi untuk pike keu Aceh sabe ka lôn peugah nyan hana. Justru watée tanggai 26 buleuen 3 nyang lalu, KPA, PA menjadi saboh duroe nyang paleng rayeuk untuk menghambat gerakan nyoe, nyoe ka lôn peugah. Maka dalam hal nyoe hana peureulée lôn peugah peusoalan nyan. Tapi nyang peureulée lôn peugah uroe teutap talanjutkan peujuangan nyoe. Deungon konsep geutanyoe tabangun hubungan mandum aneuk bansa mandum wilayah. Maka lôn apresiasi keu droeneuh nyang lintas timu nyang ka siap, Peureulak, Aceh Teumieng, dan keunoe Lhokseumawe, Pasè, mandum ka neuhubungi lôn keumbali, agar geutanyoe jeuet tasilaturahmi para tokoh muda, para ulama dan seuturi dalam watée nyang singkat. Dan geutanyoe hana tapiôh untuk tapike teuhadap peusoalan Aceh, kareuna sumber peusoalan Aceh sabe lôn peugah na kheueh bak Malik. Bak Malik Mahmud nyoe kheueh sumber peusoalan Aceh uroe nyoe nyang harôh taganyang Malik Mahmud nyoe. Harôh tapeuteubiet Malik Mahmud ilée dari keukuatan bansa geutanyoe, kareuna jih ka beumain-main deungon keupeuntengan-keupeuntengan pribadi jih. Uroe nyoe hana jak pike keupeuntengan bansa Aceh, uroe nyoe teuhalang oleh na jih, maka han seuleusoe keu peusoalan Aceh, syedara lôn. Maka pakon tapeugét konsep wajéb tapeutreun Malik Mahmud, kareuna nyoe nyang meutheun. Bak Malik Mahmud nyoe nyang meutheun. Sabe lôn peugah, peusoalan peurdamaian Aceh nyoe nyang seuharôh kon Malik nyang tanggung jaweueb, tapi na kheueh wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, tapi hana jipakée inan. Wali hanya meunjadi ureuëng nyang jilapor lagée laporan awaknyan. Seumeuntara wali geupike teuhadap Aceh kon lagée nyoe. Nyoe ka lôn peugah, nyoe ka jeulaih, ka transparan mandum. Ka teubuka, walaupun awaknyan hana jibuka, geutanyoe tabuka. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Pakon jeuet keu si Malik Mahmud nyang cok tanggung jaweueb teuhadap peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe keuh harôh droe neuteupeue mandum. Bék sampai dipeungeut sepanjang masa. Nyoe kheueh nyang tapeubeudôh uroe nyoe. Seumoga beutrang beunderang, beutrang masalah Aceh. Nyoe sabe lôn peugah-peugah syedara-syedara lôn. Nyoe kon keupeuntengan lôn, nyoe kon peusoalan lôn pribadi. Tapi nyoe keupeuntengan bansa, nyoe adalah peusoalan bansa mandum. Maka lôn bicarakan hana pre-pre syedara lôn. Tapi lôn meu'ah. Lôn lakée meu'ah keutika watée tanggai 26 buleuen 3 teutunda, nyoe bék neupeusalah bak lôn. Kareuna memang kondisi uroe nyoe di Aceh nyoe hana mampu geutanyoe tahalang, tahambat geurakan awaknyan nyang ingin dihambat geurakan geutanyoe. Nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Kareuna dikeureuja sama deungon pihak-pihak, akhé jih teuhambat geurakan geutanyoe. Walaupun deungon alasan covid, tapi banyak peutimbangan laén nyang lôn peugah, bék sampai bentrok di antara geutanyoe. Nyoe harôh pahami. Maka uroe nyoe, geutanyoe teutap tajalankan misi untuk mengangkat persoalan Aceh nyoe harôh trang beundrang dan harôh selesai dalam watée nyang cepat, hanjeuet tapreh-preh lé, harôh na saboh keupastian, nyan sabe lôn peugah. Maka lôn apresiasi cit lintas barat dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan nyang ka geutelepon lôn cit, geubri masukan bermacam-macam untuk keupeuntengan bansa teutap harôh beulanjut. Sampai geupeugah bék neudeungoe na dari komen-komen nyang hana jeulaih bak FB nyang diseurang droeneuh, nyan ka pasti. Awak-awak nyan watée tanyoe beuntuk geurakan nyoe pun diseurang, watée ka teutunda diseurang, nyan ka biasa. Nyan keuh tanda-tanda memang aneuk peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda ureuëng teungoh ikot peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda ureuëng nyang memang do utak hana seumike teuhadap kondisi Aceh geutanyoe uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi dasar nyoe, di dalam buleuen Ramadhan nyoe, geutanyoe tasilaturahmi, tabangun hubungan deungon para tokoh, baik nyang tokoh TNA, TNA agam dan TNA inong, ulama, ulama muda, para eks Tripoli, mandum geutanyoe meusaboh droe uroe nyoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka mangat ngon perdamaian, lagée KPA, PA dan seluruh partai-partai. Nyan hana peue lé tapakat, awak nyang ka mangat. Kareuna awak nyoe seulama nyoe ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa geutanyoe. Tapi keutika awak nyan memang sadar cit, hana salah geutanyoe. Hana masalah jih awak nyan beusaboh droe kali nyoe. Nyoe kheueh nyang lôn maksud uroe nyoe. Geutanyoe teutap taseumike kiban nyang terbaik. Maka di dalam untuk duek silaturahmi atau duek pakat antara tokoh geutanyoe nyang tabangun adalah menjadi komite penyelesaian persoalan Aceh. Kon lé komite penyelesaian masalah MoU. MoU nyoe hana akan selesai. Karena memang nyoe ka konspirasi lôn peugah. Maka nyoe peureulée na ketegasan. Maka komite itu akan berbicara, akan mempertanyakan persoalan Aceh, baik bak RI maupun bak petinggi-petinggi nyang ka tuha-tuha nyoe nyang hana tanggung jaweueb lé, nyang ka icok mangat di awaknyan padub droe. Jadi bék jak adu domba lom antara geutanyoe gara-gara tunda. Bék na deungoe haba-haba aneuk-aneuk miet nyang hana ikupeue droe, nyang ka mangat-mangat ngon awak KPA ngon PA nyan dum. Nyan bék na deungoe syedara lôn. Nyang penting uroe nyoe geutanyoe tabangun hubungan. Dan untuk ateueh tatunda persoalan tanggai 26 buleuen 3, geutanyoe tatunjukkan deungon tapeugöt saboh keukuatan komite, tapeugöt keukuatan mandum wilayah, baik tokoh-tokoh muda, tokoh ulama, tokoh TNA agam, mahasiswa dan akademisi, mandum para tokoh taduek nyang mewakili berdaerah, mewakili peue limong droe. Na sinan para ulama muda, ulama tuha nyang mewakili, mahasiswa nyang mewakili, santri nyang mewakili, TNA agam, TNA inong, dan tokoh-tokoh 76 nyan. Berarti per wilayah tamita ureuëng limong droe mantong. Dan alhamdulillah, Peureulak ka siap, Teumien ka siap, Pasé ka siap untuk menghadirkan limong droe. Meunyoe leubeh hana masalah, tapi minimal limong droe. Nyoe tabentuk inoe adalah untuk keukuatan silaturahmi. Geutanyoe gohlom jeuet tapeugöt geurakan-geurakan rakyat nyoe karena terganggu dengan aturan pandemik dan terganggu dengan keinginan-keinginan awak KPA dan PA menghalang gerakan geutanyoe nyoe. Maka uroe nyoe bék tapeugöt ilée gerakan-gerakan rakyat nyan, tapi geutanyoe tapeugöt ilée saboh keukuatan nyang mewakili pada bansa teuh bansigom donya uroe nyoe. Maka teurimong gaséh ateueh saran-saran ureuëng droe nyang hana pre-pre neutelepon lôn, neubri masukan-masukan. Maka alhamdulillah nyoe saboh motivasi, saboh seumangat geutanyoe bersama. Nyoe nyang lôn inginkan syedara-syedara lôn. Bék na deungoe na haba-haba pada aneuk-aneuk cuak nyan nyang jipeugah lé meunoe beudé, kira gara-gara tatunda nyoe keu masalah Aceh bak tanyoe. Justru geutanyoe taangkat masalah nyang ka dipeungeut oleh Peuti Malik nyoe beuiteupeue oleh ureuëng nyoe. Ban tatunda nyoe kon bermakna ka tahentikan, justru tamita cara nyang leubeh jroh lom untuk talanjutkan perjuangan sunggoh leubeh cepat, leubeh menghasilkan, leubeh mudah. Nyoe nyang peureulée syedara-syedara lôn. Lôn hana akan lôn piôh, Lôn saban lagée awai, lagée inoe saban hana beda. Dari 78 lôn beugeurak hana pre-pre uroe syedara lôn. Tapi peureson Aceh uroe nyoe nyang khianati masa kon lôn, kon droe, kon geutanyoe-geutanyoe mandum, tapi na kheueh sabe peugah bak Malik Mahmud CS. Uroe nyoe ka trang beunderang, baik bak jeuet neubaca bak Google, neunonton bak Google. Inoe na geuteupeue peureson Aceh uroe nyoe na kheueh nyang tipée bansa droe keudroe. Bék jak peusalah gob. Walaupun u mandum peusoalan nyoe harus taselesaikan bersama-sama. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Maka, geutanyoe teutap wajéb gantoe lé si Malik nyan. Barô jeuet tagantoe, tajok bak seurahkan bak ulama lagée lôn peugah. Tapi bék hana meutéh lé tageurakkan masa. Tapi nyang sangat peunteng uroe nyoe tameusaboh mandum aneuëk bansa. Lewat tokoh-tokoh ilée, jeuet tapeugah saboh rekomendasi untuk pernyataan sikap bahwa itu hana tateurimong Malik nyoe lé sebagai wali, karena hana berguna untuk kepentingan bangsa, hana berguna untuk kepentingan perjuangan, hana berguna untuk kemakmuran bangsa Aceh secara menyeluruh. Nyang na adalah jeuet keu wali kelompok. Nyan sabe ka lôn peugah. Ha, maka dalam kesempatan lebaran nyoe, puasa nyoe, maka uroe nyoe nyang lôn surukan dilée mandum tokoh-tokoh, baik Aceh Tenggara, jajaran Aceh Selatan, Meulaboh dan seterusnya, Aceh Jaya dan Seunabang, Sabang, lagée NKK, meunan cit jalur teungoh, lintas teungoh nyoe meunan cit Takengon, u mandum, Beuneuh Meriah dan mandum meutanyoe uroe nyoe meusaboh. Bék na lé meurasa hana teupanggil, hana meungajak, hana mupakat. Nyoe mandum tong-tong pakat ureuëng nyang beusama-sama syedara lôn. Jadi bék neupeuleueh Aceh nyoe bak lôn. Meunan lôn tunda sangka ka kiamat hanjeuet lé tabeudôh, hanjeuet lé sapeue-sapeue. Nyoe tunda adalah karena na situasi nyang geutanyoe hanjeuet tajalankan syedara lôn. Jadi geutanyoe harôh beusaba. Bék nyang na neupeusalah, malah ka neupeuleumah geurakan tanyoe nyoe. Neukheun peungkhianat, neukheun ini, neukheun itu. Justru uroe nyoe peungkhianat dimeulari-lari ateueh gara-gara bahasa droe neukheun. Dianggap nyoe ka peucah. Tapi neuingat, bansa lôn kon bansa nyang bangai. Bansa lôn jiteupeue toh nyang gét, toh nyang brôk, toh nyang ureuëng nyang teungoh jalankan nyang beutôi, toh nyang memang mandum akan jiteupeue. Maka alhamdulillah, deungon ureuëng-ureuëng droe lintas timu, nyang hana pre-pre neubi masukan bahwa nyoe bék neupiôh Teungku Syeki, neutunda jeuet hana meudalée, tapi piôh nyang bék. Kan geutanyoe mandum siap beusama-sama ureuëng tabangun ilée hubungan untuk tapeugét korlap, tapeugét keukuatan nyang muslihat dan le masukan makin lewat, na cit lewat video-video dan statement. Teurimong gaséh lôn apresiasi keu droe-droe mandum nyang neukritik secara positif untuk membangun, untuk tagerakkan persoalan nyoe. Tapi nyang memang dasar jih aneuk peungkhianat, aneuk cuak, memang ka mangat ngon peungkhianat-peungkhianat nyoe, pasti su-su jih nyoe adalah untuk meuleumohkan geutanyoe. Nyoe bék teuganggu, nyoe bék sagai-sagai, nyoe meujadi teupeucah. Ka lheueh tasurukan geutanyoe ka meusaboh até meusigom donya. Tinggai dinoe talanjutkan peue nyang peureulée talanjutkan, peue nyang kureueng tatamah, nyoe nyang peureulée syedara tapike. Hanseb deungon lôn sidroe. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum harôh tameusaboh. Nyan kunci syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe hana treb kana buleuen puasa. Cuma untuk lôn terangkan bak ureuëng droe mandum. Jak geutanyoe adalah nyang geupeugah ateueh para tokoh. Duek pakat silaturahmi, peu kheueh dalam puasa nyoe, meunyoe maséh lam puasa nyoe, berarti toh tapeuduek lam puasa nyoe. Tapi meunyoe hana maséh lam puasa, berarti toh lheueh puasa bak lebaran. Bak lebaran puasa, tapeugét saboh silaturahmi di bak lheueh lebaran, lheueh uroe raya nyan. Ha, nyoe kan tasusun ilée beumantang, beumantap. Jadi tabeuntuk ilée nyoe keukuatan komite nyang beutôi-beutôi jeuet talakukan dua hai, seucara huköm formal, seucara huköm non formal. Nyoe jeuet tabeuntuk untuk tasampaikan bahwa uroe nyoe persoalan Aceh harus taambil alih oleh rakyat. Persoalan Aceh nyoe harus taambil alih oleh para tokoh-tokoh nyang hana tamong di dalam sistem perdamaian nyang ka lewat, nyang tokoh-tokoh tuha hana peureumeun. Nyang uroe nyoe ka peucah awaknyan, hana ipeureumeun nyang na Malik Mahmud sidroe teuk. Awaknyan jih ka mangat lôn peugah leubeh, karena jabatan di dalam wali nanggroe nyan keuh jabatan teutinggi. Ijih ka seunang, ka puah ih deungon keuadaan nyan. Tapi geutanyoe rakyat nyang rugoe, ideologi nyang rugoe, uroe nyoe hana lagée harapan, hana lagée cita-cita. Nyoe pike tapike beusama, bék hana seurah keu bak lôn sidroe sabe. Ha, nyan lôn peugah, bék neupeusalah lôn keutika hana meuhase tapeugét bak tanggai nyan, neupeusalah lé lôn, nyan jeuet neucok masalah keu lôn. Uroe nyoe, seumeuntara masalah-masalah nyang barokon neukheun keu lôn, na ureuëng likot po nyoe, na ureuëng likot po jéh, na ureuëng peurintah po nyoe, na ureuëng peurintah po jéh. Ha, tapi uroe nyoe ka hana lé neumeusu nyan. Inoe nyang neumeusu masalah tunda teuh lôn. Nyoe keuh tanda-tanda ureuëng peungkhianat nyang ingin dipeuleumoh geurakan tanyoe. Nyoe ingin dipeuleumoh lôn. Ingat ipiôh lôn, bék sampai lé kupeugah haba teuntang nyoe. Nyoe paleng galak awaknyan dipreh. Karena dipengaruhi ngon para-para pengkhianat laén dum untuk diserang lôn mati-matian. Tapi neuingat, lôn han akan goyang, lôn han akan goncang ateueh reuncana-reuncana jahat awak kah untuk kapeuleumoh geurakan nyoe. Ingat, lôn peugah, baik nyang di luwa nanggroe, lôn surukan droe di luwa nanggroe neupiôh haba-haba nyang hana peureulée. Ha? Uroe nyoe adalah kondisi Aceh nyang ka carôt-marôt, nyang ka hanco, harôh tapeuseulamat seugera, hana tapreh-preh lé. Nyoe nyang peureulée tapike uroe nyoe. Syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyang bék na neumita keusalahan lôn gara-gara tatunda. Bék neukheun nyoe, neukheun jéh mandum. Nyang hana jeulaih, hana koordinasi lé ngon lôn, hana neutanyong lé bak lôn. Haba bék neuteubiet haba-haba droe suok. Uroe nyoe nyang sangat peunteng uroe nyoe bék gara-gara geutanyoe tatunda nyoe dipeutamong keu peungkhianat nyoe untuk dipeuhanco, dipeuleumoh keusatuan dan peusatuan bansa uroe nyoe. Nyang ka lheueh awai dipeuhanco oleh awaknyan uroe nyoe. Nyoe neumat syedara-syedara lôn. Maka wahai bansa lôn, bansigom donya, mari geutanyoe tapike, tafokus, tajalankan, tapeugöt aksi. Walaupun uroe nyoe hana tapeugöt aksi people power treun jalan ureuëng, tapi tapeugöt aksi meusaboh até, meusaboh droe, walaupun lewat media ilée. Ha, nyoe nyang peureulée, dan walaupun tasilaturahmi perwakilan-perwakilan ilée, nyoe sabe lôn peugah. Jadi beuneuingat, persoalan nyoe kon persoalan lôn, kon misi lôn. Nyoe misi geutanyoe mandum, nyoe ingin taangkat persoalan Aceh uroe nyoe beutrang beunderang, beuseusai dalam watée nyang bagah. Bék bermain-main deungon MoU nyan. Ka jeulaih MoU nyan hana beuguna di Aceh. Mandum keubijakan, mandum atoran na keu bak RI, hana bak GAM, hana bak geutanyoe. Nyang na bak RI nyoe beuteupeue oleh droeneuh. Peue lom tapreh? Hana peue tapreh, udeb ekonomi rakyat hanco leumbur, hana dipeuguna, hana dipike teuhadap keukuatan ekonomi rakyat. Nyang na dipike adalah untuk korupsi-korupsi awaknyan. Nyang na dipike adalah untuk mita peukayaan, peukaya-kaya awaknyan, baik nyang gubunur droe mantong. Inoe Nova, apalagi leubeh parah. Dan mandum nyang ka jeuet keu gubunur uroe nyoe kon dijalankan meunurot konsep self government punya aturan keudroe. Hana. Mandum tan, nyan adalah sambong jaroe pada Indonesia, sabe ka lôn peugah. Berarti peue nyang tapreh oleh geutanyoe, peue guna oleh geutanyoe, peue makna oleh geutanyoe, hana makna peue oleh geutanyoe. Meudeumat oleh droeneuh, oleh syedara-syedara lôn. Nyang na neupeusalah lé gara-gara tunda nyan. Abéh cara lôn usahakan, abéh cara lôn seumike, abéh cara lôn peugöt cara. Tapi teunyata geutanyoe harôh tatunda lé pada saat nyan. Kon berarti tatunda, tahentikan. Bék na peungaroh lom ureuëng-ureuëng laén untuk bék tabeugeurak lé sapeue-sapeue. Nyoe nyang biadab leubeh biadab daripada peungkhianat-peungkhianat nyang ka nyata. Nyang peungaroh-peungaroh untuk peuleumoh geurakan geutanyoe, nyoe adalah biadab nyang leubeh biadab daripada peungkhianat nyang ka-ka. Kareuna nyoe adalah kondisi Aceh uroe nyoe ka meusaboh. Até ka meusaboh. Jak tamong lom peungkhianat-peungkhianat laén nyoe. Untuk dia khianati geurakan geutanyoe nyoe, untuk dia peuhanco lom persatuan dan kesatuan nyoe, nyoe leubeh biadab daripada biadab nyang ka na. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mandum. Uroe nyoe maka jih tinggalkan aneuk miet-aneuk miet nyang hana muphom-saphom nyan. Beudôh geutanyoe nyang senior-senior, nyang tuha-tuha, nyang mantong pike teuhadap peujuangan. Beudôh. Uroe nyoe, bék na deungoe aneuk miet-aneuk miet nyang gohlom tho pusat tu nyan. Ha? Bék na peungaroh, ya peungaroh uroe tho pusat nyoe hana teupeue sapeue, nyang hana teupeue kiban kondisi di Aceh. Awaknyan tinggai di Eropa. Di nanggroe beubaih lagée mau droe awaknyan meunan freedom, tapi sapeue tai meusu? Nyang na peugah-peugah cit mantong, nyoe beuneupeue oleh droeneuh. Maka oleh lôn lam kuasa nyoe, teutap lôn peumeu'ah keu droe-droe mandum. Seumoga ukeue bék teujadi lagée-lagée nyang hana peureulée lé. 15 thon, 16 thon ka Aceh, peue nyang ka lheueh tapeubuet dum nyan? Jadi nyang ka lheueh hana tapeubuet, nyang hana ka tapeubuet, atawa nyang ka tapeubuet uroe nyoe mungken hana troh lagée tujuan nyoe, tameusapat droe ateueh keulayi, tameusaboh droe ateueh keulayi. Bék na saléng keucam-keucam di antara geutanyoe, nyang cok mangat si Malik, nyang cok mangat peuté Dokto Jenny, nyang cok mangat peuté Apa Karya, nyang cok mangat peuté awak-awak nyoe nyang na di lam sistem, peuté Muzakir Manaf. Bék neukira eunteuk lôn ka ibagi péng lé Muzakir Manaf, lôn ka ibagi péng lé Malik, lôn ka kuseungab. Nyan haba fitnah dum. Subhanallah. Masya Allah, nyan nyang jih. Nyoe keuh tanda-tanda memang nyoe darah daripada pengkhianat. Nyoe memang darah daripada cuak. Dikhianati, difitnah keu tanyoe teungoh maté-maté tapeubuet uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Gohlom lôn piôh. Lôn gohlom lôn piôh sama sekali. Maka lôn himbau pada droe lintas timu nyang ka aktif that-that. Nyang ka neususon keukuatan limong droe per wilayah. Meunyoe leubeh göt hana meudalée, asai tokoh-tokoh nyang meuna peungaruh di dalam wilayah. Ha, nyang ka lheueh neupeugah na limong-limong droe ka lheueh meukumpôi nyan. Alhamdulillah, neususon pajan tadu. Nyan nyang peureulée inoe tapike. Jadi nyang laén-laén nyang ka kheun-kheun keu lôn, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah. Dan meunyoe na nyang salah lôn di dalam geurakan nyoe, lôn lakée meu'ah. Tapi nyang sangat peunteng adalah peusoalan Aceh nyoe, kon peusoalan lôn. Kon misi lôn. Ha? Tapi nyoe adalah persoalan mandum bansa. Nyoe adalah misi bansa Aceh uroe nyoe nyang harôh tapeubangkit keumbali. Bèk geupeugah nyoe, geupeugah jih dum nyang hana peureulèe. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi hai lôn teutap lagèe biasa, maka lôn himbô droe, baik nyang di Eropa, di Sweden, di Kanada, di Denmark, di Malaysia, di mandum-mandum bansigom donya. Mari geutanyoe tapike, nyang barokon mungken ka tapike hana troh lagèe harapan. Makin tapeusapat droe, até droe mandum bansigom donya bahwa persoalan Aceh uroe nyoe hanjeuet tabiarkan, hanjeuet tajok lé bak persoalan nyoe bak Malik Mahmud, harus segera taselesaikan dan Malik Mahmud harus tapeutreun segera, apapun dengan cara apapun. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, baik secara people power, secara rekomendasi, secara peue mantong, nyang Malik Mahmud bèk na lé di dalam wewenang untuk memikirkan terhadap Aceh. Nyoe nyang peureulèe neupike syedara. Bèk na pike gara-gara lôn tunda siat nyan. Bèk na keucam gara-gara lôn tunda siat nyan. Tapi sementara keukuatan geutanyoe nyoe peureulèe tapeugöt leubeh kuat nyang hana neupike. Ha, nyang na neupike keucewa, lôn hana neupike leubeh keucewa lom. Lôn teubiet péng pribadi lôn. Hék lôn padub na ka lôn usahakan untuk jadèh. Lôn koordinasi keunoe, lôn koordinasi keudéh. Nyang na neupike keucewa droeneuh, keucewa lôn hana neupike. Kiban hazeueb lôn hadapi nyoe hana neupike. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah, wahai syedara-syedara lôn, lôn lakèe meu'ah. Lôn kon bak maksud beungèh keudroe, tapi beungèh keu pengkhianat-pengkhianat nyang sengaja ingin dia khianati, ingin dia peureuloh gerakan persatuan bansa Aceh uroe nyoe deungon hanya gara-gara tunda. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah bak droe. Maka lôn hana lôn piôh. Apapun resiko, lôn hana lôn piôh. Walaupun baroe lôn tunda, mungken lôn na hikmah. Mantong seulamat Allah jok uroe nyoe. Ha? Maka mantong jeuet untuk tabahas nyang leubeh kuat, nyang leubeh sempurna, nyang leubeh memang meusaneut untuk tagerak nyoe. Seumoga geurakan nyoe meujadi geurakan-geurakan rakyat, geurakan bansa, bèk jadi geurakan keulompok. Meunyoe baroe lôn paksakan baroe, meunyoe lôn pun harôh lôn paksakan, maka dianggap nyoe geurakan keulompok, geurakan bentrok beusama keulompok PA dan KPA nyang ka ipreh inan di sepanjang jalan dan bak Meuligoe Wali. Keutika troh geutanyoe akan berhadapan deungon geutanyoe bansa. Nyoe nyang ka lheueh lôn peugah baroe-baroe kon. Maka nyoe beuneusimak syedara-syedara lôn. Nyang bèk neudeungoe haba-haba peungkhianat di dalam Facebook nyan. Nyang pasti su-su jih ka habéh lôn peugah. Jih sabé dipeuleumah geutanyoe. Dipeugah alasan nyoe, dipeugah alasan jih. Padahai watèe tasurukan jih cit nyang hambat geutanyoe. Nyoe beuneuteupeu oleh droe mandum. Bèk neupeungaroh deungon haba-haba awaknyan. Bèk neupeungaroh ngon haba-haba ureueng bangai dum nyang hana jiteupeue droe. Ha? Nyoe nyang peugah bak droeneuh. Lôn hana lôn kheun keu pribadi-pribadi, tapi lôn serukan keupada droe mandum, hentikan haba-haba untuk peupeucah lom nyoe teungoh tabangun hubungan nyoe, teungoh tapeukuat persatuan dan kesatuan, untuk tapike taangkat keumbali masalah Aceh. Nyoe lôn yue hentikan ilèe. Karena nyoe leubeh bahaya. Leubeh bahaya daripada pengkhianat-pengkhianat nyang kana. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Keutika su-su uroe nyoe, seumeuntara geupeugah geupike teuhadap peujuangan, tapi su untuk meuleumohkan geurakan peujuangan, nyoe keuh leubeh bahaya daripada pengkhianat syedara-syedara lôn. Maka nyoe harôh neuhentikan seugera. Meunyoe droeneuh bèk takheun pengkhianat singoh. Meunyoe droe bèk na lam seujarah buku jeuet keu pengkhianat singoh, hentikan untuk meuhentikan persatuan dan kesatuan nyang teungoh tagerakkan nyoe. Nyang na neupeugah lé lôn pengkhianat. Peue ka kukhianati lôn? Hanya gara-gara kutunda neupeugah lôn pengkhianat. Bit-bit droeneuh hana neupakè utak nyang jroh droeneuh. Nyoe ban lôn hék, nyoe ban lôn keuneuk beugerak. Peue keupeuntengan lôn, peue keuntungan lôn nyang na rugoe lôn habéh. Tapi bagi lôn hana masalah. Tapi neukhianati, neufitnah, neuteumeunak lom keu lôn. Nyoe nyang sangat bahaya daripada ureueng ka jeuet keu pengkhianat nyata-nyata uroe nyoe syedara-syedara lôn. Karena nyoe bisa meurusak kesatuan dan persatuan geutanyoe syedara-syedara lôn. Maka dalam hal nyoe, lôn peumeu'ah keudroe-keudroe nyang ka-ka, tapi ukeue bèk lé teujadi, beujeuet keu peungalaman rayeuk nyoe. Karena geutanyoe uroe nyoe peusoalan Aceh adalah peusoalan rayeuk, hanjeuet takeureuja sidroe, hanjeuet takeureuja uroe padub-padub, tapi harôh takeureuja beusama-sama geutanyoe meusigom donya, meusigom wilayah Aceh nyoe nyang peureulèe peugah syedara-syedara lôn. Jadi baroe nyang ka jeuet tacok hikmah, Kon malah na peuleumoh geurakan nyoe. Neukira tunda nyan, neukira sigoe takeureuja nyan beumeuhasé. 32 thon ka lheueh keureuja lé Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, gohlom na meuhasé. Pakon keutika lôn tunda sigoe jeuet nak kheun lôn peungkhianat. Nak kheun lôn ini, nak kheun lôn itu. Hah? Tapi lôn teupeue nyang kheun kon keuh aneuk-aneuk para syuhada, nyang kheun kon keuh aneuk-aneuk para ulama, nyang kheun kon keuh aneuk-aneuk darah para peujuang, tapi nyang kheun nyan jeuet tapeutanyakan darah soe jih. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe. Hana peue jak keucam-keucam lôn. Hana peue jak viral-viral droe keu lôn. Hah? Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Maka walaupun lagèe nyan, walaupun ka lagèe nyan, teutap lôn peumeu'ah. Ureueng-ureueng nyang ka peukheun-kheun keu lôn nyang hana meudasar. Ureueng nyang ka keucam-keucam lôn hana meudasar. Ureueng nyang hana ék bukti keu lôn peue nyang neukheun keu lôn. Sabé lôn peumeu'ah. Sabe lôn peugah demi bansa, demi peujuangan nyoe, lôn peumeu'ah keu droe mandum. Maka lôn harab ureuëng droe bék lé teupeungaroh deungon su-su nyang hana jeulaih nyan. Maka mari tapeukuat droe teuh meusigom donya, meusigom Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Ha? Ilôn hana pré, ilôn hana pré lôn pike teuhadab bansa lôn. Tapi hana mungken mampu lôn pike sidroe. Hana mungken mampu lôn pike deungon pikeran lôn sidroe, deungon biaya lôn sidroe, deungon sigala macam. Sedangkan nyang cok mangat, nyang cok péng meutumpôk-tumpôk na peuté si Malik dan Muzakir Manaf. Seuharôh nyoe, nyoe kon keureuja lôn, kon keureuja geutanyoe, keureuja awaknyan syedara-syedara lôn. Tapi deungon sigala cara geutanyoe ka talakukan, syedara-syedara lôn. Tapi bék na di antara geutanyoe keutika lôn peutunda malah dikeucam lôn, sangat seudeh lôn kudeungoe. Sangat seudeh lôn kudeungoe. Nyang keucam lôn ureuëng-ureuëng nyang bikin seulama nyoe beusama. Nyoe nyang sangat bahaya, syedara-syedara lôn. Leubeh göt dikeucam oleh peungkhianat. Leubeh göt nyang ka nyata-nyata ureuëng ikot peungkhianat, lôn abaikan. Hana masalah. Karena memang awaknyan teungoh mangat-mangat ngon peungkhianat, teungoh na keuseunangan ngon peungkhianat, memang teungoh didukong peungkhianat. Uroe nyoe nyang tanyoe sayangkan keutika na aneuëk bansa nyang mantong pike teuhadab peujuangan, tapi dipeuleumoh lom, nyoe leubeh bahaya, nyoe leubeh binasa ureuëng-ureuëng lagée nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe neupahami oleh droe. Nyoe keuh ureuëng nyang hana jeuet neuseulamatkan lé lam udeb lam donya nyoe, nyoe keuh ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Karena nyoe memang ureuëng nyang hana lé jiteupeue lé droe. Uroe nyoe hana jituoh lé kiban kondisi di Aceh uroe nyoe. Kiban peusoalan Aceh hana jiteupeue uroe nyoe. Nyoe ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Namun, meunyoe memang jilakée meuáh, geutanyoe tapeumeuáh keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Walaupun ka lôn peugah nyan ureuëng nyang paleng jeuhet di muka bumoe nyoe, keutika ureuëng nyoe nyang peuleumoh lom geurakan geutanyoe nyang ka tapeukuat droe teuh uroe nyoe, dipeuleumoh lom di pihak nyoe ureuëng paleng jeuhet. Tapi teutap tapeumeuáh, syedara-syedara. Karena apapun jeuhet awaknyan, walaupun paleng jeuhet awaknyan, maka super jeuhet na kheueh si Malik Mahmud. Super jeuhet na kheueh si Muzakir Manaf, ureuëng nyang hana tanggung jaweueb teuhadab peujuangan, nyang hana tanggung jaweueb teuhadab yatim dan janda, nyang hana tanggung jaweueb keupada TNA GAM, TNA inong, nyang hana tanggung jaweueb teuhadab ideologi peujuangan ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih dikuburkan oleh awaknyan. Nyoe beuneupeue kon lôn, kon droe, syedara-syedara lôn, nyoe beuneupahami mandum uroe nyoe. Jadi, apapun risiko nyang harôh tapeubuet nyoe, teutap. Tapi bék neuanggab deungon tunda siuroe nyan, keumudian nyan sabe-sabe nyang jeuet mita keusalahan bak lôn. Seudangkan laén han ék neubi keusalahan peue nyang lôn peubuet, tapi nyan sabe-sabe neuulang. Nyan keuh tanda-tanda ureuëng nyang teungoh dalam peungkhianatan. Nyan keuh ureuëng tanda-tanda memang darah-darah peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda memang ureuëng-ureuëng nyang teungoh mangat deungon peungkhianat. Nyoe nyang bék teupeungaruh ureuëng droeneuh, wahai syedara-syedara lôn, nyang ka siap wilayah timu dan barat dan teungoh, nyang ka siap teutap talanjutkan peujuangan nyoe deungon tabeuntuk komite, komite penyelesaian persoalan Aceh dan persoalan MoU Helsinki nyang hana jeulaih lé nyan. Nyoe nyang peureulée taduek pakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe peureulée tahei keusadaran mandum aneuk bansa hana keucuali. Nyoe nyang peureulée takeuneuk beuntuk lom lam satu keukuatan komite bangkét seumangat bansa. Bék lé jeuet keu lamiet. Ha? Maka lôn peugah bak saboh video, tinggalkan pilkada-pilkada nyan. Tinggalkan DPRA, DPRK nyan. Bék na lé di Aceh. Keutika gohlom seuleusai peusoalan Aceh lagée harapan bansa. Nyoe beuneudeungoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék na peugah keu lôn nyoe, na peugah keu lôn jih. Ha? Nyoe nyang na lam ulée droeneuh. Hana neuboh yum ateueh kiban geurakan hék geutanyoe, tapeukek péng droe teuh mandum ham tanpa peurintah dari gob laén. Nyang na mangat-mangat kheun pakon neutunda. Ha? Nyoe hana lé lôn ulang seubuti, tapi nyoe peureulée lôn peuteugas peusoalan nyoe, agar bék lé beukelanjutan haba-haba nyan bak sajan ureuëng droe. Pakon lôn peuteugas? Hana neuteupeue kiban kamoe nyoe nyang na di Banda Aceh watée meuhadapi peusoalan nyoe. Hana neuteupeue. Ha? Hana nyang sengaja tatunda, tapi si kondisi, situasi nyang KPA dan PA memang sengaja dibi masukan-masukan pada para keamanan mandum pihak keamanan untuk dihambat. Sabe lôn peugah, sabe lôn ka lôn peugah nyan. Nyan awaknyan. Jadi hana mampu geutanyoe talawan. Sampai lôn tanggai 23 mantong hana goyang baju. Karena hana ditegakkan oleh pihak-pihak lain. Ha? Tapi ketika ka dihambat oleh pihak-pihak lain, ha? Nyoe nyang membuat nyoe pertimbangan-pertimbangan bék sampai terjadi bentrok, bék terjadi gesekan, terjadi benturan sesama aneuk bangsa. Maka dianggap untuk persoalannya oleh dunia kon lé persoalan bangsa Aceh, tapi persoalan kelompok. Nyoe nyang lôn hana lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Jadi memang uroe nyan sabe ka lôn peugah bék neuulang gara-gara hanya tunda, tapi neuintrospeksi droe teuh maséng-maséng, pane na keukuatan tanyoe tabandeng keukuatan KPA deungon PA uroe nyoe, tabandeng deungon keukuatan huköm nasional nyoe di Aceh, na ci introspeksi. Kiban ék neutalawan deungon huköm-huköm nyan uroe nyoe? Nyoe na cit introspeksi. Bék neujak lawan bak lôn sidroe, sabe lôn peugah. Neuhadir ureuëng droe meusigom donya keunan u Banda Aceh, barô lôn akan bisa tampil, ka lheueh lôn peugah uroe nyan. Tapi keumudian lôn maklumi ureuëng-ureuëng droeneuh cit, karena geutanyoe na keusulitan-keusulitan anggaran, na keusulitan-keusulitan geutanyoe Komrab, na keusulitan-keusulitan geutanyoe nyang gohlom siap 100%. Tapi seumangat bansa lôn ka 2000% untuk ingin hadir pada masa nyan, syedara-syedara. Nyoe nyang taapresiasikan ilée. Bék na neupeusalah lôn laju. Kiban naseb nyang hana neupike, kiban ulée lôn, lôn seumike pada saat nyan. Nyang na jeuet neukheun lagée mangat padahai neujak tan gadang, sapeue tan gadang, nyang mangat neukheun-kheun. Nyoe kheueh lôn peugah nyang bahaya that ureuëng-ureuëng lagée nyoe. Droe hana peubuet, gob peubuet jipeusalah. Hah? Nyoe nyang bahaya that ureuëng-ureuëng lagée nyoe, nyang tinggai peugah, hah? Pakon meunoe, pakon meudeh, seumeuntara jih mantong hana ijak. Nyoe nyang paleng bahaya, syedara-syedara lôn pada harôh pike oleh droeneuh. Jadi nyoe hana treb that, karena nyoe buleuen puasa. Maka walaupun untuk uroe nyoe hana meuteumé nonton mandum bak secara langsung, tapi jeuet nonton untuk bak YouTube nyang memang na nyang upload acara nyoe. Karena lôn bi izin, karena YouTube-YouTube nyoe pun lôn apresiasi kepada tokoh-tokoh muda YouTube. Ureuëng nyang ka neupeuluah informasi-informasi lé ureuëng droeneuh nyang ka na link-link droeneuh. Lôn teutap lôn ucapkan teurimong geunaséh keu bandum pihak nyang uroe nyoe ka siap neubi masukan, saran, baik lewat video-video langsung dan statement-statement. Nyoe nyang peureulée taharap nyang tapreh uroe nyoe. Kon kecam mengecam sesama bansa nyang uroe nyoe teujadi. Bék lagée nyan. Inoe masukan-masukan nyang positif. Seumoga geurakan nyoe meujadi saboh geurakan nyang diseugam oleh mandum pihak. Nyoe nyang peureulée tapike uroe nyoe. Gagal barô kiban cara ukeue bék gagal. Nyan nyang tapike. 32 thon pernah teujadi prang di Aceh. Geutanyoe sukses di dalam prang. Tapi, di dalam diplomasi geutanyoe ka dipeuhanco oleh Malik Mahmud CS. Nyan ka lheueh teupeugah lé Nabi. Jadi, bék lôn nyang peusalah. Bék lôn nyang peusalah. Geutanyoe uroe nyoe akibat keusalahan rayeuk awaknyan. Nyoe tapeugrak lom, hana mudah Teungku meutuah. Hana mudah syedara meutuah. Hana mudah aneuëk-aneuëk lôn meutuah. Hana mudah para ulama meutuah. Hana mudah geutanyoe para tenda agam, tenda inong. Nyoe peureulée tapike beusama uroe nyoe. Deungon mantong tapike, mantong tasuara nyang ka göt syedara lôn. Bék na neupeuleumoh lé keupada geurakan-geurakan syedara geutanyoe nyang teungoh rugi. Maka lôn apresiasi. Walaupun apapun keubangkitan daripada GAM-GAM di lapangan nyang geupeugah droe bangkit, lôn apresiasi meusaboh syedara lôn. Dan lôn apresiasi lom keupada para ex Libya nyang uroe nyoe ka neuteupeue droe, ka sadar uroe nyoe bahwa 16 thon uroe nyoe geutanyoe ka ipeungeut oleh Malik Mahmud CS. Uroe nyoe ka ipeungeut. Dan mandum wilayah bansa Aceh lôn, baik nyang ulama muda, ulama tuha, TNA GAM, TNA inong, mandum ureuëng droe lôn apresiasi. Kru seumangat keu droe mandum. Baik nyang tinggai di luwa, di Eropa, di pat mantong droe, di Malaysia, mandum saban lagée sot, hana beda. Uroe nyoe tabeurgeurak lom. Saboh fase itu ka tuntas, tapi fase keudua uroe harôh sukses beusama-sama. Bék neuseurahkan bak lôn, nyoe jeuet taevaluasi. Nyoe jeuet taevaluasi syedara-syedara lôn. Pat geutanyoe kureueng beurangkon. Nyoe beutaintrospeksi geutanyoe mandum. Bék neupeusalah, nyoe neupeusalah jih. Tapi nyang salah adalah Malik Mahmud, ureuëng nyang dibiarkan, diabaikan persoalan perjuangan Aceh Merdeka, dicok keuntungan pribadi awaknyan, dicok keuntungan kelompok. Nyan nyang salah, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh bersama-sama untuk taangkat kembali persoalan Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi, bék neupike masalah tunda. Pakon hana gadôh su lôn? Karena ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe. Tapi lôn yakin, walaupun ka lôn kheun-kheun nyan kon keu ureuëng-ureuëng nyang memang pike teuhadap Aceh, tapi ureuëng-ureuëng nyang memang ingin rusak teuhadap Aceh, nyoe nyang kheun-kheun nyan seubri. Tapi lôn pakon lôn kheun, agar ureuëng-ureuëng droe bék teupeungaruh deungon su-su para tuak dan para peungkhianat. Nyan nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi lagée nyan keuh mantong, hana lôn peupanyang that, seb siteungoh jeuem, seb siteungoh jeuem mantong. Tapi inti jih, nyang peureulée lôn peugah pada droe-droe nyoe mandum, wahai bansa lôn, bansigom donya, khusos jih nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, bék teupeungaruh deungon bahasa-bahasa para tuak untuk dipeuleumah geurakan tanyoe. Nyan saboh. Nyang keudua, wahai syedara-syedara lôn nyang bansa lôn nyang na di luwa nanggroe, di Eropa, di Australia, teumpat kamoe nyoe, meunan cit ureuëng droe neupeulaku. Nyang droe di nanggroe-nanggroe beubaih nyan, nanggroe-nanggroe freedom nyan beuleubeh kha droe peubuet daripada kamoe peubuet inoe nyang di Aceh. Meunan cit syedara-syedara lôn di luwa Aceh, mari meusaboh droe, beumeusapat droe. Seumoga geutanyoe meujadi satu keukuatan beusama, kon keukuatan pribadi lôn, kon keukuatan kelompok, Meujadilah keukuatan bansa, taangkat keumbali peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka jikhianati oleh Malik Mahmud CS. Nyoe beuneupahamhi oleh, kareuna ka lheueh lôn peugah meuulang-ulang, seuharusnya peusoalan Aceh nyoe bukan tupeue Doktor Hasan di Tiro lah nyang harus meunandatangani peusoalan peurdamaian nyoe. Doktor Hasan di Tiro lah nyang harus menyampaikan sikap-sikap terhadap persoalan Aceh nyoe. Tapi sampai gobnyan meninggai wafat, geutanyoe hana teubuka tadeungoe haba nyang sisungguh kiban dari pernyataan gobnyan setelah MoU Helsinki nyoe, karena memang sengaja dikhianati. Nyoe ka jeuet neusimak oleh droen, ka teubuka bak Google, bak pernyataan aneuk-aneuk miet lom kana nyan, bak tuha, ureueng-ureueng tuha kana nyang lom. Tapi teutap taulang haba nyan bacut, seumoga droen neupahami. Bék neumita masalah ngon lôn nyang hana peugöt masalah. Bék neumita masalah seusama droe nyang hana peugöt masalah. Bék neupake sama-sama droe nyang hana peugöt masalah. Maka dalam keuseumpatan buleuen Ramadhan nyoe, ya marhaban ya Ramadhan, teutap seucara pribadi lôn, ateueh nan anggota GAM, ateueh nan diplomasi GAM, lôn lakée meu'ah keutika lôn gohlom mampu lagée harapan droe. Meunan cit keupada ureuëng droe, ya Ramadhan, ya marhaban ya Ramadhan. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe nyang ka neucaci maki lôn, nyang hana meudasar, nyang hana ék neubuktikan sapeue-sapeue, lôn peumeu'ah di dalam uroe Ramadhan nyoe. Tapi keumudian geutanyoe mandum syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn, lôn meugadée bak droe. Nyoe harôh tapike saban-saban peusoalan Aceh uroe nyoe. Meunyoe lôn seungab, nyoe nyang meutamah meurajalela. Meunyoe lôn memang diinginkan untuk kupiôh uroe nyoe syedara lôn, tapi lôn hana akan kupiôh. Nyoe nyang diinginkan awak nyoe. Le that nyang telepon-telepon lôn untuk dihentikan, untuk jipiôh. Tapi lôn sabe lôn peugah demi Allah lôn, hana akan lôn piôh di dalam buleuen puasa nyoe lôn peugah haba syedara lôn. Drab sigohlom selesai persoalan. Sigohlom memang na saboh keadilan di Aceh. Sigohlom na memang transparan persoalan Aceh. Gohlom lôn piôh syedara-syedara, apapun resiko. Nyoe nyang peureulée lôn ajak keupada droe-droe mandum. Sabe lôn peugah, rak hana nikot lôn jeuet, tapi geurakan nyoe harôh dijalankan. Rak hana memang deungon na lôn inan jeuet, tapi meunyoe na ureuëng-ureuëng droe nyang leubeh mantap, leubeh hebat, leubeh beurani, leubeh cerdas, beudôh. Beudôh syedara-syedara lôn. Lôn tinggai lôn ikot, ikot ureuëng-ureuëng droe. Hana meudaleh sabe lôn peugah. Nyang peunteng buet nyoe beujadeh. Nyoe lôn peugah. Bék na lé neupeusalah, lé neupeusalah. Astagfirullah, sabe lôn ulang. Tapi nyang lôn ulang nyoe nyang mubat pakon lôn ulang. Karena memang lôn khawatir ureuëng-ureuëng droe nyang ka meusaboh ék jipeuhanco lom oleh peungkhianat, ék jipeuhanco lé aneuk-aneuk peucuak nyang ka na dalam peungkhianatan nyan. Nyan lôn khawatir, nyan nyang lôn mohon bak droe. Bék sampai teugoda, bék sampai teupeungaruh, bék sampai goyang deungon su-su para peungkhianat dan aneuk cuak dan droe, wahai teungku-teungku lôn. Lôn apresiasi droe-droe nyang ka lheueh neujak bak posko Iban Aceh. Droe agam dan inong nyang ka lheueh neujak droe bak posko Iban Aceh. Dan nyang ka neurespon dan respon mandum até ka meusaboh. Lôn kru seumangat keu droe mandum. Mari geutanyoe beulagée doa. Bék na lé saling salah meunyalah di antara geutanyoe. Tapi wajéb tapeusalah. Karena nyan awaknyan nyang salah, na kheueh Malik Mahmud CS nyan nyang salah. Limong droe awaknyan hana lé meusaboh. Nyoe peugah deb, delegasi tuha-tuha nyang saboh hana lé. Nyang na si Malik sidroe sabe, karena jih ka na jabatan nyang paleng tinggi sinan, dicok jabatan wali pada Teungku Hasan di Tiro. Nyan beuneupahamhi ureuëng nyoe. Nyang laén karena meurasa hana jabatan ka ipeuleueh. Hah? Ka ipeuleueh teuntang Aceh. Nyoe pih hanjeuet. Seuharusnya nyoe beurgabong ngon geutanyoe keumbali, ngon ureuëng-ureuëng nyang hana tamong lam partai, hana tamong lam KPA, geutanyoe nyang mantong independen. Seuharusnya nyang awak-awak nyang meurasa droe, Nur Juli, Bakhtiar Abdullah, soe lom, nyang na mantong nyang hana tamong lam sistem peumeurintahan, lalu geuhôi geutanyoe, geuundang geutanyoe berbicara saban-saban teuntang peusoalan Aceh. Bék nyang na geuseungab droe gara-gara hana jabatan lagée Malik. Hah? Nyoe lôn peugah. Nyoe keuh awak nyoe limong droe nyoe keuh awak nyang cok saksikan dalam runding damé nyoe. Dan awaknyan nyang cok tanda tangan dalam runding damé nyoe. Nyoe harôh tanggung jaweueb. Seudangkan le that tokoh-tokoh GAM laén di luwa nanggroe, di dalam nanggroe hana lé diseurtakan ureuëng nyoe. Nyang na tok Malik, Malik, Malik sabe-sabe, nyang peungkhianat nyan sabe-sabe. Maka uroe nyoe tapeugöt saboh komite untuk tatarek mandat daripada si Malik nyan. Tatarek mandat daripada peungkhianat-peungkhianat nyan nyang lôn maksud syedara, teuntée nyoe han ék lôn lakukan sidroe. Harôh talakukan beusama-sama. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, wahai syedara lôn. Maka beuntuk mandum wilayah uroe nyoe, GAM-GAM nyang hana tamong lam partai, GAM-GAM nyang hana tamong lam KPA, GAM-GAM nyang hana tamong lam peumeurintah, GAM-GAM nyang hana cok mangat, nyang hana muek sumpah lom. Ha? Peukuat droe. Ha? Nyang ka muek sumpah, nyang ka cok-cok mangat, nyang ka seumah-seumah nyang laén. Duek bak sagoe. Bék lé jeuet keu duroe rayeuk inoe di lam peusoalan Aceh nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn teupeue syedara-syedara lôn. Nyang ka troe-troe pruet nyan duek bak sagoe. Nyan barô kuhentikan kheun keu ureuëng kah pengkhianat nyan. Tapi duek bak sagoe. Nyan harta-harta kah nyan keumbalikan keupada peujuangan nyang ka lheueh kapeukaya-kaya droe. Barô jeuet tapeumeu'ah ureuëng-ureuëng droe keuh nyan. Tapi uroe nyoe bék ka meunari-nari ateueh peunderaan bansa lôn. Seumeuntara uroe nyoe bansa lôn mantong hana jibeudôh saban-saban jak lét awak kah nyang ka jroh that. Tapi kareh akan dilét bak saboh masa. Preh. Maka di lôn hana kupiôh-piôh nyoe. Hana kupiôh-piôh nyoe. Terus ka bergerak. Sampai nyawöng lôn abéh barô lôn piôh. Beuteupeue oleh droeneuh. Meunyoe ka abéh nyawöng lôn barô lôn piôh untuk lôn pika teuhadap peusoalan bansa lôn uroe nyoe. Aneuk nyoe nyang peureulée neupeugah, wahai syedara. Nyoe nyang peureulée neukirém saleuem keu mandum-mandum bansa uroe nyoe. Nyang ka mangat-mangat duek bak sagoe. Nyang ka jeuet-jeuet keu gak miet duek bak sagoe. Uroe nyoe bah kamoe beudôh nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan, nyang mantong kamoe dong seucara independen seucara peujuangan Aceh. Nyoe nyang kamoe ingin sampaikan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Jadi, bék nyang na peuteubiet lé haba-haba sindé, peuteubiet lé peugah-peugah, peuéléh-peuéléh gob peubuet. Ka memang ka awak kah ka mangat peuh ka peuéléh. Awak kah ka kaya-kaya dong ka beureh, tapi naseb aneuk yatim dan janda na ka teupeue. Hah? Kiban lapangan keureuja, kiban ekonomi rakyat sapeue tan teubangun na ka teupeue awak kah. Kiban naseb uroe nyoe. Geutanyoe ka jeuet keu lamiet meugadée-gadée, tajak meugadée u Jakarta, jak lakée beujadeh pilkada. Seumeuntara awaknyan jiabaikan hana jipeurunoe. Hah? Nyang na ka pike untuk jabatan, pakon hana ka lakée untuk semoga selesai persoalan Aceh secara menyeluruh. Meunyoe hana selesai, tiek keudeh pilkada, tiek keudeh DPRA, DPRK nyang mandum, tiek keudeh nyang na hubungan-hubungan deungon Indonesia di Aceh. Pakon han ka peugah nyan? Nyang na ka peugah tok untuk pilkada awak kah? Hah? Nyoe nyang na ka peugah lé awak kah? Jadi uroe nyoe nyang peureulée uroe nyoe tameusaboh droe teuhai aneuk bansa. Uroe nyoe geutanyoe harôh tapeukuat keumbali geurakan geutanyoe. Baik nyang bideueng droeneuh teuntra, peukuat teuntra. Bideueng diplomasi, peukuat diplomasi. Bideueng ulama, peukuat ulama. Bideueng mahasiswa, peukuat mahasiswa. Nyoe nyang peureulée lôn beujelaskan bak droeneuh, wahai syedara-syedara lôn. Jadi bék teumakot. Bék jak peugah lé, "Oh, uroe nyoe ka damé, GAM ka jok di kantô." Hai, jok di kantô jeuet keu lamiet. Nyan kon cita-cita peujuangan. Oh, kamoe hana tinggai lé lam glé, peue kamoe peureulée tinggai lam glé lom? Hai leubeh göt tinggai lam glé neuh, daripada jeuet keu lamiet. Beuneupahami lé ureuëng droeneuh. Bék na peugah inoe kamoe ka tinggai lam kantô. Peue tinggai lam kantô peue nyoe keupeuntengan bansa, keucuali kantô-kantô neugara Aceh. Nyoe kantô-kantô lamiet nyang mantong bangga-banggakan droeneuh. Peue na peugah droeneuh panglima rayeuk barokon. Meunyoe uroe nyoe siap jeuet keu lamiet. Leubeh göt bék neumuprang barokon. Meunyoe droeneuh uroe nyoe na cok jeuet keu lamiet. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Leubeh göt neuseungab droeneuh inoe, nyang ka jeuet keu lamiet, nyang ka siap jeuet keu lamiet, seungab droeneuh. Bah jibeudôh oleh generasi-generasi muda uroe nyoe. Hah? Nyang mantong pike teuhadap peujuangan. Nyoe nyang lôn peugah oleh droeneuh syedara lôn. Jadi ka lagée nyan mantong, han jeuet lé lôn panyang, tapi jeuet neuikuti video-video nyoe keuh peusoalan Aceh. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh mandum. Jadi bék teupeungaroh deungon aneuk-aneuk cuak, bék teupeungaroh deungon aneuk-aneuk peungkhianat, nyang bahasa sindé, nyang bahasa peuleumoh, nyang bahasa-bahasa untuk dipeukabeh. Ha, nyan nyang bék teupeungaroh. Nyan nyata-nyata memang tanda-tanda nyan aneuk peungkhianat. Nyan memang tanda-tanda memang aneuk nyan teungoh mangat ngon peungkhianat. Memang tanda-tanda awaknyan teungoh jeuet keu lamiet. Geutanyoe han tatem jeuet keu lamiet, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Maka lôn surukan keupada droe, lôn apresiasikan keupada droe, para panglima wilayah, pada panglima wilayah man sigom Aceh, pada syedara-syedara lôn di luwa nanggroe sigom donya, nyang di Eropa, di Sweden, di Kanada, di Denmark, di Australia, dan mandum droe nyang di Malaysia. Meusti geutanyoe meusaboh droe teutap tapike teuhadap peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka dikhianati oleh Malik Mahmud CS. Nyoe nyang peureulée lôn. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.